May samanen kabsat nga nagasat na para pinaragsak na daw panaginan na kadati amin. Ket mi nga idanon kada kayo. Dayjay kan kanayon nga panangkablao mi kada kayo kabsat. Tapat yan mi nga ni Apo Diyos ket naimbag ket inaramid na digiti karkarina. Anya ti karina kada iti adadalin tayo nga isuna kadwa tayo. Kadigiti amin ang paglasatan tayo. Uray pa'y iti panaglasat tayo kabsat. Iti pagkukuran nga kapkapalasan tayo data panagyan. Ket agyaman tayo kinapo Diyos kabsat na itid manen kada tayo dito nga gundawan. Makita yung nga dati panagtuma iti time slot iti oras ti panaginadal tayo. Manipod ito ta, agrugi tayo kabsat iti 7:30 iti rabii iti aldaw panaginana. Tapay iti Sabado kabsat adda kami nga nangaramid iti training iti facilitators iti Sabbath school teachers iti gym iti eskwelahan tayo iti San Felipe Adventist Praise School di San Felipe San Manuel Tarlac. Ket adu di kiti imay kanya personally ket kunada pastor di la mabalin nga iti oras iti panagiinadal tayo iti Sabbath school lesson ma-move ti rason nga inted da kabsat ket nagsubli tayon iti back to normal addan digiti churches tayo nga nang rugidan nga adda digiti first service na ket nakita kabsat dayjay kinasaya at nga atong palen wenno patgan dayjay request da adupay digiti kakadwatay nga ginadal nga personally they send me text messages nga ti oras na ket 7:30 malpaston dayjay vespers kakabsat ket saan nga dayjay aglubon ket makamakam da iti oras sa panagadal. Ket da kayo kabsat nga kanang request. Thank you very much. Kitaan tayo kabsat nga iti adadalin tayo ket very very important. Adda tayo iti pagleksyonan tayo kabsat nga crucibles pagbuburan. Adda tayon iti bulan iti September. Adda tayon iti lesson number 10. Adalangin iti talo eleksyon kadaytoy a quarter kabsat. Ket agyaman tayo agsipud ta ni Apo Dios ket isu iti nakiadda kada tayo. Kadigitoy nga nauday naglabas nga lawlawas iti panagkakadwa tayo. Ket sakbay ti nga sirken iti adal tayo wenno ti inadal tayo kabsat kinaimma ijay pagguguran agkararag tayo kabsat. Agyaman kami ama iti gundaway nga inted mo kada kami. Agsipud ta binindisyonan na kami kadagiti amin a pagkasapulan mi kadayto nga lawas. Na pisikalan, na materialan, na sosyalan, nang nanguna ti na espirituan o Diyos. Inted mo digiti bendisyon kada kami. Isu nga umay kami nga agyaman ken kaitata. Agyaman kami ama ta ited mo kada kami iti pannakaawat ken sirib nga aggapu katurunon. Babaen iti panangidalan iti Santong Espiritu. Dawaten mi o Diyos nga iti leksyon nga kayat mong ited kada kami. Ket maawatan mi kuma. Agbalin na paset iti panagbiag mi. Tapno Diyos, uray iti panaglasat mi iti pagguguran. Adda iti namnama mi. Naggapo ken ka. Agyaman kami, dadi iti dinawat mi, iti kay kariyan tinagina po ni Jesus. Amen. Lesson number 10, kabsat. Kinaimma, ijay pagguguran.
Anya iti kahit nang sawen, iti kinema. Pinadas ko kabsat na sinaludsod ken ni Webster. Kunanan ni Webster, meekness is having or showing a quiet and gentle nature. Meekness is enduring injury with patience and without resentment. Nakita tayo nga kasapulan tayo iti kinaima, ijay pagguguran. Taday ti panaglasat tayo kapsat, ijay pagguguran. Akas dayjay leksyon tayo din na panalawas. Nga napnuan iti panagdaydayaw, a life of praise. Kunano ni Pablo, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. Makita tayo kapsat, nga itimay sa nga tao, nga naragsak, gaput agyamyaman ka na, Diyos. Always, ususarin tayo dayjay 24/7. Uri numagna, iti nalinat, nga paset, iti panagbiag na. Wenno agbiag ka kapsat, iti may saan na dawel abagyo. I'll put it in open and close quotation mark. Iti paset, iti panagbiag na. Iti may isang anak ni Apo Diyos. Agbibiyag lata. Iti panagyaman kinkwana. Taambay, addar kinkwana dayjay nga sagot ni Apo Diyos dayjay kinaima. Dayjay adalin tayo sa kinaima ijay pagguguran. Ti paset amayulo tayo masarakan iti Mateo 5 versikulo 5. Kunana ni Apo Jesus, nagasat dagiti naima, tatawiden danto ti daga. Blessed are the meek. Tapay, tawiden da ti daga. Anya daytoy daga. Amun tay kakabsat nga dagitoy nga na imma isuda digiti may salakan. Dagitoy nga na imma isuda kakabsat iti umay alain ni Apo Diyos. Iyawid na jalangit. Ket iti uneg iti 1,000 at tawtawen. The millennial 1,000 at tawtawen. Adda tayto iti langit. Ket kalpasan iti 1,000 at tawtawen. Dalusan ni Apo Diyos daytoy adaga, this planet Earth. Tapno isu iti pagyanan dagiti anak na nga naisalakan. Tapno dayjay nga inbaga na kini Adan kini Eva, go and multiply and replenish the earth. Ket aramiden to dagiti maisalakan. Anyan kakabsat nga gundaway. Kalpasan iti 1,000 nga tawen bumabati New Jerusalem. Ket daytoy nga planeta agbalinto nga isu iti sentro iti universe. Nagasat dagiti naimma, tatawiden danto iti daga. Naimma ka kakabsat, naimma ak. Dayta iti kayat tayo nga adalan. Kada ito'y pagleksyonan tayo, ada iti duwa nga inted da masapul nga amuan tayo a kinapudno. Umuna, nga example kabsat, isu di example ni Moises. Ano dito? Naisurat iti Exodus 32 verses 1 to 14. Kapadasan kakabsat ni Moses. Iti background na ni Moses at di bantay Sinai for 40 days and 40 nights. Adadjay. Dagiti tattao matuukan da. Handang makita dayjay pangulo da. Ket napandaken ni Aaron, ket dimawat da nga ni Aaron mga ramit kuma iti maysa a makita da
nga pagdaydayawan da. Basahan tayo iti verse 2 kakabsat. Daytoy iti sungbat ni Aaron kadayjay nga request daytoy nga Israelitas. Ket ni Aaron kinunana kadakwada. Mangikat kayo kadagiti ar-aritos a balitok nga adda kadagiti laplapayag dagiti asawayo. Kadagiti anak yo lalaki ken kadagiti anak yo babae ket iyegyo kanya. Golden earrings. Manuda, it was a great multitude. Urnungan nyo kunan. Ikatin nyo manipod kadagiti laplapayan. Saan kadi nga digiti anak ni Apo Diyos ket saan da kumanga agusar kakabsat iti anyaman nga digitoy ko nato yung alalahas. Ngem adda tuy itata dagiti Israelitas adda digiti alahas da. Apay, for 400 years nagbalinda nga adipen iti Ehipto. The culture of the Egyptians were assimilated kadigitoy nga Israelitas. Ket nang nangruna kamsat agsipod ta isuda ket adipen da tagabo da. They were marked as slaves. Ket iti maysa nga panagmarka nga inted da kamsat nga isuda ket tagabo. Inikanda iti aritos. Babae, lalaki, adda ti aritos da. Sumamuan nyo nga, ti aritos was a sign of slavery. Idi naaramid da. Inaramid ni Aaron ang maysang ladawan. It was an golden image. Basahin tayo iti versikulo 5-6. Ket ni Aaron idi nakita na daytoy namangon iti maysa nga altar iti sango iti sinan urbon a baka. Ni Aaron inaramid na ti pakdaar ket kinunana intun biga isunto iti maysa a piyesta ken ni Jehova. Ket iti kasta bimangon da anasapa iti bigat ket nangi rukbabda kadagiti daton anapuran ken nangiyegda iti daton iti kapya ket dagiti tattao nagtigaw da iti nagan ket uminom ken timakderda nga iti panagay ayang. They were drunk. They were worshiping. They were dancing around the golden calf. Apay kakabsat nga sinan urbon abaka. Amuntay manen nga one of the major gods dagiti Egyptian ket itinagan na Apis. A-P-I-S. Daytoy kakabsat, it is the bull god. Ti baka nga lalaki a Diyos dagiti Egyptians. Dayjay inaramid da. Maysa nga panaglikod kini Apo Diyos. It was an act of apostasy. Kakunanan ni Apo Jesus kapsat, saan mo ang mabalin na pagserbian iti dua nga Apo? Either you love the other and hate the other. Amo nga mabaling nga pagserbian ni Apo Diyos ken iti mamon. Idi nga pinili da nga iti pagdaydayawan da ket ni Apes linikodan da ni Apo Diyos. They were apostatizing. Linikodan da ni Apo Diyos. Nakapungtot ni Apo Diyos kapsat. Basahin tayo, digiti naramid na. Versikulo 7. Ket ni Jehova kinunana ni Moses, inka, sumalog ka, tadagiti tattaom nga impanaw mo iti daga iti Ehipto. Minulitanda dagiti bagbagida.
Kitain tayo kapsat. We must know the words nga inbaga ni Apo Jesus. Tattaom. Inuwar mo. Sino iti nangiruwar iti Israel? Manipod iti Ehipto nga dadan iti Letang. Saan kakapsat nga ni Moses? When ni Moses itinusar ni Apo Diyos. But all the miracles ni Apo Diyos itinangarabid. Di pa nang isalakan na kadigit Israelitas iti sangapulo nga saplit aramid ni Apo Diyos. Iti panagilasat na ni Apo Diyos manipod iti nalabaga nga baybay ingana iti sa kaanan iti Sinai. It was the act of God. Dahil panangitid ni Apo Diyos iti munmun iti ulap nga linong da iti aldaw ken silaw da iti rabi. It was an act of God. Ngayon kunanan ni Apo Diyos dagiti tattaom. Saanen at tattaok. Kitain nyo niya nagdumaan na kapsat. Iti may nga anak ni Apo Diyos. Anak ni Apo Diyos Israel. Because of the act of apostasy, naglikod da. Sino linukodan da? Ni Apo Diyos. Sino sinangod da? Ni Apes. There was also a change of ownership. No sino iti daydayawan? Isuna iti akin ko akin ka. It become your master. Isungat ti kunanan ni Apo Diyos. Tita taong. Basahin tayo verse 9. Nakita kunday tuy nga ili anatangken iti panaglenglengges da. Kinita kapsat iti English anya ti kanang saon. Stiff neck. Idi nga naglikod da. Iti tinalyaw da ni Apes. Linikodandan ni Apo Diyos. They have a stiff neck. May santi direksyon. Ket inbaga na kakapsat ni Apo Diyos no anya taramidin na. Verse 10. Isuga po na nga ita nga bay anak tapno bo mara iti pumtut ko kadakwada. Tapno ibusek ida ket si kaaramidek to adakkel a nasyon. No ni Moses dengdengin na sa una Apo Diyos. It was an advantage for him. Tasaan ana iraman kadayjay apungtot ni Apo Diyos. Di kunanan Apo Diyos, ibusek to isuda. Buraek to itinagnaganda. Ket aramiden kanto adakkel a nasyon. Agtultuloy iti ilit Israel. Mapukaw di kita maamin ni Moses iti mabati. Ket ni Moses pagrugyanan ton iti baro nga Israel. Ngem ni Moses kakapsat adda iti kababalin na. Isu nga inted iti pagleksyonan tayo. Dayjay kuna tayo kakinaimma iti jay pagguguran ni Moses adda iti kinaimmana. Basahin tayo verse 11 kapsat. Ket ni Moses nagdawat ken ni Jehova a Diyos na. Ket kinunana, Jehova, apay-apay abumara iti pungtut mo iti ilin. Alinapsut mo iti daga iti ito. Iti naindaklan apan nakabalin mo. Insubli kakapsat ni Moses. Iti dayaw kina Apo Diyos. Kunana, apay abumara iti pungtut mo iti ilin. Kunana ni Apo Diyos, tattaom. Kunana ni Moses, iti ilin. I like the thought. Uray kakabsat, no nagbasol iti anak ni Apo Diyos. Uray no nagbasol ka. Ije saom ni Moses kini Apo Diyos. Datayo anak na a babae ken lalaki lata. Ilim. That's grace. Ket kunan na kakabsat, nga saan ko tattaom?
Hanga siya tinangiruar, sikat nangiruar. Sana intultuloy kakabsat. Basahin tayo ito verses 12 and 13. Apay-apay asaw wendan tukuma dagiti Ehipsyos akunada. Iti dakes ang nangaunan na kadakwada. Tapno papatayin na ida ije bambantay. Ket no tapno ibusin na ida iti rabaw tilaga. Ibaw ing mo iti rungsot iti pungtot mo. Babawyem dagiti dakes a maibusor iti iling. Anyan nga nagpintas kapsa. Anyan to iti kunat dagiti Ehipsyos. Anyan to dagiti kunat dagiti tattao. No saan mo nga ibabawi daytang imbaga. Laglagi da Abraham, Isaac, ken Israel, nga adipen mo, isuda anang isa pataam, gapukin kamit laeng, ket kinunam kadakwada, siyak paduwag to, dagiti putputot yu akas, dagiti bitbituan iti langit, ken amin dagitoy adaga asinao. Ited kunto kayo iti putot yu, ket tawiden danto nagnanayo. Anya iti bagbagat eleksyon tayo kapsa. Iti maysa nga na mga anak ni Apo Diyos. One of his character is love. Ayaten na uray no nagbasol na tao. Another characteristic is iti maysa nga naimma nga anak ni Apo Diyos. He intercedes mangibaet. Kasken ni Moses inayat na ti Israel. Kasken ni Moses inbaet na iti Israel. Anyan kakabsat nga nagpintas. Verse 14. Ket ni Jehova binabawi na iti dakes nga aramiden na kuma iti ilna. Israel was spared na isalakan da. Gapu kini Moses nga naimma. Inayat na dagiti nagbaso. Inbaet na dagiti nagbaso. Moses was an antitype kini Apo Jesus. Sino kumay iti maukom? Ti managbaso. Siya kumamaukom. Sika kumakabsat ko, maukom. Ngem ni Apo Jesus adadjay nga mangibaet kadatayo. Ni Apo Jesus adadjay kakabsat nga makipagpakaasi iti Ama nga agpaay kadatayo. Iti may kadua nga paset iti eleksyon tayo. Ni Apo Diyos mismo, ti Ama. Iti example tayo. Tapay, kunan kakabsat iti Mateo 5. Apan tayo iti versikulo 48. Kunana, agimbag kayo nga rod nga awan pagkurkurangan na akas ken amayo anay langitan nga awan pagkurkurangan. No alaen tayo iti Matthew 5 verse 48 in isolation. Ket ibaga tayo nga imposible nga itirukod nga inted ni Apo Jesus. Dahil rukod iti perfection. Excuse me, Kusa. Kunana, be ye therefore perfect. Hang kumanga ko na, agbaling ka nga perfect kas ka ni Pastor Rafaran. No, I am imperfect. Ngem DJ Diyos nga nasantuan, a holy God, a perfect God. Isu iti rukod, pagrukodan. Kunanan ni Apo Jesus, agbalin kay kumanga awan pagkurkurangan na kas iti amayong anay langitan nga awan pagkurkurangan. Anya di gito yung kapsa. Maala tayo, no kitain tayo ijay background na.
Anya gamintibilin nga Apo Diyos. Verse 43. Kunana, ayatem ti karubam, ken guraem ti kabusor mo. Daytoy, dayjay gagangay nga ar-aramiden iti tao. Gagangay nga reaksyon ko. Gagangay nga reaksyon mo kamsa. Anya reaksyon tayo, ayatem tayo karuba tayo. Love our neighbors. Ngumno adda ti kabusor tayo. Anya aramiden tayo. Guraen tayo. Daytoy dayjay mangdadael, dayjay measurement. Iti dayjay kuna tayo nga kinaan-anay tayo. Adda dayjay gura. Binalbaliwan na Apo Diyos daytoy nga gagangay nga sursuro tayo. Anya tinbaga na verse 44. Ngem kunak kada kayo. Ayatin nyo dagiti kabusoryo. Ket ikararagan nyo dagiti mang ngip dadanes kada kayo. A total change. 360 reverse. Da kabusor mo, agangay nga sursuro, kuraan. Ngem itatan, kunana na Apo Diyos, ayatem di kabusor mo. Ikararagam, dagiti nga mangidadanes ken ka. Taapay, intid ni Apo Jesus kamsa, ti Ama nga example. Verse 46. Ta patauren na iti init na kadagiti dakes kinembag, kay pagtuduen na kadagiti nalintag kinakillo. Kadagiti tattao, ada dakes, ada nimbag. Kadagiti tattao, ada iti nalintag, ada tinakillo. Anya ti kunana na Apo Jesus, no umay di init. Dayjay init agpaay, kadayjay adakes a tao. Agpaay kadayjay na imbag a tao. No umay dayjay tudo. Matudwan dayjay nalintag, natudwan dayjay nakillo. Ikita tayo sa panawin ti panagtaltalon data. Dako maitidwa nga karuba. May sa nalintag a tao. May sa nakillo a tao. May sa naimbag a tao. May sa adakes a tao. In the rotation of event, umay di init. Kaya mo sa wad, dahil laeng taltalon, dahil naimbag, iti mainitan. Saan? Pati di taltalon, dahil managdadakes, mainitan ba? Intuno itid niya Apo Diyos di bendisyon iti tudo. Kaya mga sawid, dahil lang taltalon, dahil nalintag, iti matudwan. Saan? Uray pa di taltalon di nakilo. Matudwan ba? Dahil tinbaganan ni Apo Jesus. Nun ti amayo, ket bendisyonan na. Ti nakilo, bendisyonan na iti nalintag. Da kayo kuma, awan iti pilpilyen nyo. Dayjay kakabsat iti context iti Matthew 5 verse 48. Dayjay perfection. Isu dayjay panangtulat kini Apo Diyos. Nga awan iti pilpilyen na. Ta iti tao, anya dayjay gagangay, ayatem ti karubang, guraem ti kapuso. Kini Apo Diyos ay ayaten na. Amin. Isung iti kunanan ni Apo Jesus, be ye therefore perfect, even as your Father in heaven is perfect. Anya iti kay nang sawen. Ijay pagguguran, gaputan na imaka, masursurwan tay ko mga ayaten, when they nalintag, kanda dyan nakilo. Masursuruan tay ko mga ayaten, dagijay nga kabusor tayo, uray pa'y dyan mangidadanes kadati. Maaramid tayo laeng, no adda kada tayo dyan, espiritu kababalin ti kinaima. Anya ti kunanan ni Webster, enduring injury with patience and without resentment. Guraan da ka.
you endure with patience hanggang mangibales. Narigat, that is where we need the grace of God. Santay to kakabsat nga mabalin, nga agbalin akas perpekto, kas iti ama tayo, ijay panagayat na. No dayjay ayat iti ama, awan kada tayo. No awan dayjay parabor na kada tayo. Inted kakabsat, iti pagleksyonan tayo. Ni Apo Jesus ni sukuma itikit kitain tayo ang modelo tayo. Ni Pedro, may sa kadigiti adalan. Insurat na iti 1 Peter chapter 2 verses 19 to 24. Amun tay kapsat nga ni Pedro ket personal witness kadigidjay nga napasamak ken ni Apo Jesus. Nakita na di kinaimman ni Apo Jesus. Kastoy iti kunana iti verse 19 insurat ni Pedro kapsat. Tadaytoy makaiayo no iti sa sino man agapu iti kinaimana maipuon iti Dios agitured kadagiti rangranggas nga aglakam adi maiparbay. Anya intun umayen dagiti panagrangrangas da kada tayo adda dagiti kabusor tayo. Intun no lumasat tayo iti pagguguran iti panakarangas tayo. Adda kuma, dayjay kinaimma tayo ang maipuon. Nagkapon na, maipuon iti Diyos. Taapay, ituloy ting abasahin kapsat. Taan niya iti pakidayawan no di ito nga agbasol kayo ket matong pa kayo ket sa gabain nyo asianos ngeno agaramid kayo tinaimbag ket agsagaba kayo ket ituredyo asianos dagiti daytoy ti makaayo iti Dios. It is pleasing to God. Kaano? Intun no guraen daga. Intun no tungpaen daga. Intun no pagsawsaw ang daga. Intun no adda ka ijay pagguguran nga aramiden dagiti tao ken. And you patiently pass through that. Kunana ni Pedro, makaayayo ken ni Apo Dios. Sana imbaga intudunan ni Apo Jesus. Isu asaan ang nagaramid iti basol. Ket awan iti masarakan nga alilaw iti ngiwat na. Isu nga idi tinabresda saan asimungbat iti dakes. Idi nagsagaba saan anangames no diket nagtalag iti dayjay amang hukom iti nalintay. Anyan kakabsat. Jesus became our example. Nagbalin nga agtalag tay kumamay kadayjay nga ukom analintay. Amo ni Pedro. Peter was walking close to Jesus. Kadayjay nga rabii nga natiliw ni Apo Jesus. Kitkitain na nun niya napasama. Ingana kadayjay nga panangilipak na, ingana idi nga pimanaw at tinatay. Nakita na maanin. Idi tuptupraan da ni Apo Jesus, idi sipsipatin da ni Apo Jesus, idi inikanday iti kurunang nagsiit. Kunana nga inrikat na itingibat. Anak iti kinaimba. Anya kamsat iti inadal tayo. Iti inadal tayo nagasat dagiti naimba. Tatawidin danto iti daga. Dagiti may salakan agbalinda kuma akas kini Moses. Adda dagiti espiritu nga mangibaet kadagitjay nga kaubsatda nga nagbaso.
Adda kuma kadatayo dayjay atarigay. We should have that desire. Nga agbalin tayo nga naananay. Perfect. Kas iti ama tayong aday jalani. Anya dayjay nga perfect na. Ayatin na iti kabusor na. Ayatin na iti karuban niya. Ayatin na iti amami. There is a saying, God is no respecter of person. He loves sinners. Mikatlo na adal tayo kakabsat. Agbalintay kumaan na imma. Akas ni Apo Jesus. Taisu iti makaayo iti ama. Lumasat tayo iti pagkukuran. When? Kunana ni Pablo, rejoice. Kunana ti leksyon tayo tata. Lumasat ti pagkukuran. Adda kumaday di kinainma tayo. Kitkitain na tayo kabsat. Dagiti tattao. Nang nangruna kitkitain na tayo ni Apo Diyos. And when we pass through the crucibles in the spirit of meekness ni Apo Diyos to, iti may dayday. Kasta kumay iti kapadasang kapsat. Kasta kumamit iti kapadasang. Agyaman tayo kina Apo Diyos, iti parabola ta isut ti aramidin na tayo na agpain ka na tayo. Agkararagtag yung kapsat. Maminsan pa igyaman tayo, maagsipon ka. Inted mo dahil yung eleksyon ka tayo. Awan dahil jay espiritu iti kinaimak ng Diyos. Tandapay laeng dahil jay pura. Kadigiti puso. Yung magyaman kami iti parabo mo ket manay. Your grace is sufficient for us. Nga aramiden ko mautyos. Nga mabalinning ayaten. Uray pay digiti kapuso. Mabalinning ikararagan digiti nga mang dangdangran. Digiti adda iti dakis kapanggat ng pagkat. Tulungan na kami amang agbalin kami anaemma. Kas iti anak mo. Tapno maikari kami o Diyos. Nga aburay kadadya nga gundaway nga umay na kalaan. Ket agbalin to nga pudno amang kadadya imbaga ti anak mo. Nagasat dagiti na emma. Tatawidin na ito iti na. Tulungan na kami na. Agyaman kami ama. Tada kami iti piniling nga anak. Agyaman kami itinagan niya po ni Jesus. Amen. Nga po Diyos kapsat mang bendisyon. May you have a very pleasant Sabbath experience. Kadigidya ng iglesia nga pagkidaydayawan mo pinaka Diyos kapsat. Maminsan pa kapsat. Kayatin na kayo na po Diyos.